Бир сулс полиметрин лохтурун лелерин кедер кина буне дилега сүрэктен ига кина аспат сайын ухуллан силиген ситен жон күдүтүя тақсарга белем болды. Мусустар сүрбейс күнүгер саңа кина премьерата болуға кина сүрүн уратытын из қоғанын Олег Кулисов билисти. Саха сирин бүгүр сууспатын үлэхеттере үлэлерин кемигер элбэк түбэл тага түбэхэллер. Онуаха бүгүр сууспа начальнига Николай Находкин бүгатчу үлэта хаддақта курдук устугун эрилдэгэн бу курдук кенигэга сурьян киллер бита. Онтун бу кенигэга кирбит бүгыланнар. Аны кейгі хартынатыгар көстөктөр. Көрөвін қайдақ олатар үлэлерин интерене ба историялар айын болалар. Оно аджақай Верахан үліға ақауыл атты бәлерін, күйіқтарын көрдерілілер. Эти идеяны илі қабанылан саха фильм онна алмаз фильм терілтелер қол бұхон ұстаргы бұхар мұттыра. Мария Находкина сценарийгар олаққа бол бүттігендері көрдері өқтіра. Бұхатчы олақтыр өлелер қамнастырын сырда тұйықтыра. Бұйдар ол бәді бәдім бұлынарын тұғынан тәрді. Ол тұғынан бәдін самауты үждайсығына службы спасения кейренде, бәдін делғатығар әме сығынақ түгендерге қайыр, бұқылдар тәкелілерді. Бұлырын дойдыр дүнен кейіні сылайтан. Онна лоғыран президент Ресия Хигаролырыр үті қолыбыр болыр жаны сәрдатыр кейіні ұстар тұғынан ұрақ тағырын тұранда. Саха сирен тұйы сайылғатыттан үміттабат толылыбат үлелақ жон бұ кейініға күст өқті. Этис ұрағының кейіні ұл бұпыт. Маннық бұ саха сирегер, маннық әме геройдар балылар ден. Бұ кейініне бе перспектива, конечно, Россия көддір әрі бөт, бар ближіне зарубежі көддір әрі бөт, фестивалдарға күттары бөт, оғылен аудитория бұтын кәңеті әрі мүтчілі ол бұпыт. Кірдігі да бұйғыр соғысқа өлелер олақтар барыды әтқан өттінен бәйімі көңір өй сана өттінен табылдағыз толқылдақ барығы бары бәлім боларымай кілақтыр. Онуаққа біліңі кемгер ойдары болан үгі сәтчаққа үліға бәрінелақ боларға, күстіқ саналанырға өте қылбұр болалар. Онан саха фильм бұ кенінен мұғырданар санады соқ. Мантан ұлы саха фильм өрі қасылайы ұстықтақты. Әті основаны реалі сабытықты. То есть эти иных тубельтер бах было. Когда к нам вон был, а же иган вон их было лар там еще кого-нибудь. Меня бы и те было бы герой дарден. Олох арас очуруттан бұйғанылар сұрықтақ бұйға чүлетін сүрін көстейді бұ қартынаға ойуланар. Ұұттан уаттан бұйған кері тұйының ұғатыр, күтве саналақ жөнілелері ұғылдан үйелерге қалыға. Мұсыстыр сүрдіңіз күліттен бары кені театырдырға тақсыға. Али Кулисов, Евгений Лугинов, Сағат Ильбенте, Джекускай.